Таатта улууһун олохтооҕо Иван Табунанов коллекциятыгар баар үс сүүсчэкэ фотоаппарат үксэ үлэлиир уонна хас биирдиитэ хатыламмат ураты. Фотоаппараттар историяларын, кыамталарын эндэппэккэ билэр коллекционеры кытта биһиги устар бөлөхпүт сырытта, билистэ, көрдө, эһиэхэ анаан кэлэр материалга таһар. Эркини биир гына үс долбуур тухары фотоаппарат симиллэн турар дьиэтигэр коллекция туһунан кэпсээн саҕаланнаҕына, төһө баҕарар уһуон сөп. Иван Иванович оннук умсугутуулаахтык уонна хас биирдиитин ааҕа билэр буолан ис-иһиттэн иэйэн кэпсиир. Оҕо сылдьан таайа хаартыскаҕа түһэрэрин көрө, атах туппай көмө буола сылдьан ымсыырбыт баҕата биир бэлэхтэн сэдиптээн бу коллекцияҕа тиийэ хаҥаабыт. Эдьиийим Татьяна Гаврильевна бэлэхтээбитэ эһэм аппаратын Немецкэй бриллиант диэн аппарат 1932 ыллах. Онтон Онтон ыла дьобу аппараттар мунньар буолбутум. 300 фотоаппараттан үһүн эрэ атыыласпытым барыта бэлэх уонна мэнэйдэһии быһыытынан кэлбиттэрэ диэн кэпсиир. Иван Табунанов бу баайын хам баттаан баран сытары утарар. Онон быыстапкаларга коллекционердар көрсүһүүлэригэр өрүү үөрэ кыттар, Бэйэтин курдук дьикти дьарыктаах дьоннуун билсэр. Маннык тэрээһиннэргэ саҥа булумньу да көстөн дьоллуон сөп. 1930 сыллаах фотокор Ленинград диэн баар. Бу башы былыргылар туохтара алтан буолар. Онтон алюминий буолар кэнникилэр кэнни. Буоларбыта итиннэ харазы биллэр. Онно маннык кассеталардаах. Онно эмиэ батта бу ааттардаах Ленинградчы. Кэннээри буолла. Это оригинальная коробка. 1930. Мана ким бэлэхтээ? Виски аппарат. Коллекционер. Тетя бэлэхтээбитэ. Тоҕо яха биэрдэ бэйэтэ коллекционер эрээри? Кини мин аппараттарым мунньабын билэ булла. Ону маннык ол оннуга миэхин битугар киниэхэ атыны биэрэр буллаан. Быыкаайыктан саҕалаан атахтаах аппараакка тиийэ бу кэм кэрдии кэрэһиттэрэ төһөлөөх киһи мөссүөнүн, үтүмэн олох түгэнин үйэтиппиттэрэ буолуой. Маннык пленкаттан мээнэ көстүбэт. Ол иһин бу манныгы быһар этибит. Таҥардаан. Оннугун онно түһэҕин. Бу маннык туохха туга маннык кыранна хайыы бэчээттиирэ баар буолар. Онно ууран баран бэчээттиир. Үлэлиир да бу? Үлэлиир. Бу түһүннэ. Онтон бу ыларгар ону баттыыгын. Чохостуна кэлэр. Аны ол иһигэр ол Итини такы үннэ пленката бар. Бу. Күндөрү түһэбитинэ бар. Түһэрэ Түһэрде. Оскуолааччына. Васильев колледжын табаарыстаатым одноклассник. Ол киниэхэ манныктаах этэ. Ону биһи кыттары уоран оччолорго аны маны хааска түһэрээри кылыстан түспэттэр. Куота сылдьаллар онтон ол иһин ол ыраахтан 30 метриттэн тэйиччи буолла. Билбэттэр да буолла хааска түһэр олороргун. Аны аны түһэрэн баран оҕо киһи печаттаан баран Ассыҥҥыта биэрэр буллаанньы. Биэрэллэр аай. Соһуйуу бөҕө буолаллар. Хас биирдии аппараат бу курдук манна кэлбит сэргэх кэпсээннээх. Бу кэпсээн мэлдьи кэҥии-тэнийэ өссө да элбии турдун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта.